Kok bisa guys? Kok bisa? Kok bisa menjadi negara Islam paling perform loh? Kita loh guys ya, Indonesia loh guys ya, paling banyak Islamnya. Kenapa jadi Malaysia yang paling perform gitu ya? Banyak negara-negara bukan Islam, contoh Jepun, China, Wow, Korea udah pada menggunakan dilirik ya. sistem halal kita, sebab sistem halal kita antara yang terbaik di dunia. Dan jangan Wah. terkejut, sebut halal Malaysia ni ataupun halal JAKIM terutamanya antara sijil halal yang paling power dekat dunia. Menjadi sijil halal yang diiktiraf dunia. Gila, gila banget sih guys. Jadi udah bukan kaleng-kaleng. Semua nak belajar dengan kita macam mana kita uruskan. Sekarang ni kalau kita tengok, boleh tengok lah statistik yang agak mengejutkan. Ramai masyarakat Arab yang sama master PhD dalam bidang syariah usuluddin dekat Malaysia. Oh, kalau orang Malaysia dulu mau istilahnya menjadi ilmuwan, usuluddin dan lain sebagainya, itu harus ke Arab dulu. Tapi sekarang terbalik. Justru orang Arab yang belajar ke Malaysia. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali. Ini membuat saya tercengang gitu guys. Kok bisa begitu? Nah, ini yang diraih oleh Malaysia ya guys ya, yang istilahnya diiktiraf oleh dunia. Kok bisa gitu? Jom kita simak videonya guys. Let's go. Reputasi Malaysia sebagai salah Apa nih? Akhirnya Malaysia diiktiraf dunia tersenarai sebagai negara Islam paling perform. Loh, kok bisa guys? Kok bisa menjadi negara Islam paling perform loh? Kita loh guys ya, Indonesia loh guys ya, paling banyak Islamnya. Kenapa jadi Malaysia yang paling perform gitu ya? Coba kita dengarkan guys ya. sebuah negara Islam yang terbaik di dunia. Saya tak kata terbaik ya, antara yang terbaik. Macam mana kita dapat status terbaik ini? Sebab pujian antarabangsa. Tak payah pergi jauh lah kalau kita. Oke, yang memuji ini antar-bangsa, bukan negaranya sendiri ya. Yang memuji itu adalah antar-bangsa dari luar ya guys ya. Pergi Mekah, Masya Allah, Malaysia. Iya sih. Kita merasa bangga lah kan. Ini kita boleh relatekan, ada beberapa sistem pemerintahan ataupun sistem pentadbiran dekat Malaysia itu sendiri dan undang-undang peruntukan yang ada dekat negara kita ni. Yang pertama, kita tengoklah di peringkat pentadbiran, sama ada di persekutuan ataupun negeri, kita ada pemimpin pelbagai bangsa dan pelbagai agama. Kita diketuai oleh pemimpin kita, PMX kita, dan yang supreme leader tu adalah agung kita. Dan kita ada menteri-menteri pelbagai agama dan bangsa turut bekerjasama menggembling tenaga untuk membangunkan negara kita yang tercinta ini. Malaysia ni dianggap sebagai negara Islam yang dipandang di mata dunia. Kita ada peruntukan Islam adalah agama persekutuan, yang mana dalam perkara 3 ya, yang menyebut bahawa Islam adalah agama persekutuan negara Malaysia ini secara umumnya. Dalam masa yang sama, walaupun Islam agama persekutuan, tetapi memberi hak kebebasan kepada penganut-penganut agama lain untuk melaksana dan mengamalkan agama masing-masing tanpa diganggu dan tanpa dicalar hak keinginan mereka. Kita ada undang-undang yang memperkasakan Islam itu sendiri. Contoh, selain daripada mahkamah persekutuan, kita ada mahkamah syariah yang menguruskan perihal berkaitan dengan pentadbiran umat-umat Islam. Ataupun contoh yang paling dekat kita boleh ambil, ajaran sesat yang cuba disebarkan dekat Malaysia ni boleh dibendung melalui peruntukan undang-undang yang ada. Kita boleh tangkap, kita boleh dakwa, kita boleh hukum, kita boleh penjarakan dia. Ini the power of Malaysia lah. Oh iya, lebih terarah gitu ya. Lebih istilahnya kita kawal seperti itu supaya tidak ada aliran-aliran sesat. Maksudnya aliran-aliran sesat itu tidak berkembang. Sedangkan di Indonesia kalau aliran-aliran seperti itu malah banyak pengikutnya. Banyak kayak disokong gitu. Wah, ini sakti, ini mandraguna dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Ternyata ya perlu belajar lah kita supaya aliran-aliran sesat
aliran yang menyesatkan, mengaku Islam tapi sebenarnya bukan Islam, ya harus ditumpas seperti itu supaya apa? Supaya kita itu jalannya lurus gitu loh guys ya. Sama halnya dengan Malaysia, istilahnya dia menjadi negara Islam paling perform gitu kan. Wih, ya kita kalau mau jadi seperti itu ya berarti kita harus lurus seperti itu. Maksudnya adalah harus lebih tegas lagi dalam menindak hal-hal yang menyesatkan. Berbanding dengan sebahagian negara-negara Islam yang lain, ya, dia tak ada undang-undang. Kalau kita tengoklah, ada beberapa negara Islam yang memang dia umat Islam ramai, tapi ajaran sesat bertebaran. Ya, ini kan Indonesia ini. Virus sableng, Allah ajaran-ajaran seperti ini. Aduh. Seluruh negara mereka. Bila tanya kenapa tak tangkap, kerajaan sana tak tangkap ke? Oh, kami tak ada undang-undang. Kami ada peruntukan untuk mendakwa dan menangkap dan hukum, tak ada. Oh, tak ada macam tu ya. Maksudnya mungkin ada, tapi kayak nggak kuat gitu loh. Tidak ada undang-undang khusus seperti itu ya. Tapi Malaysia ada. Alhamdulillah, Baiklah. ini untuk kita nak selamatkan akidah dan syariat umat Islam betul. di peringkat Malaysia itu sendiri. Kita ada institusi keislaman yang agak utuh. Contohnya institusi halal, kewangan Islam. Pertama, saya ambil contoh institusi halal. Kita punya modul halal ni diguna pakai, boleh dikatakan banyak negara-negara bukan Islam. Contoh Jepun, China. Oke, syarikat Cina berminat pelajari industri halal Malaysia. Jepun buka ruang Malaysia jadi peneraju ekosistem halal antarabangsa. Wow. Korea udah pada menggunakan dilirik ya. sistem halal kita, sebab sistem halal kita antara yang terbaik di dunia. Dan jangan Wah. terkejut, sebut halal Malaysia ni ataupun halal JAKIM terutamanya antara sijil halal yang paling power dekat dunia. Menjadi sijil halal yang diiktiraf dunia. Gila banget sih guys. Jadi udah bukan kaleng-kaleng. Kalau yang dikatakan halal oleh Malaysia berarti itu halal beneran gitu. Wow, gila sih. Selain itu juga kita menyediakan, Malaysia menyediakan tenaga pakar profesional dalam bidang hak halal dan begitu juga kewangan Islam. Kita kena ingat sistem kewangan dan perbankan Islam di Malaysia ni antara yang terbaik. Satu lagi saya nak highlight kan, kenapa Malaysia ni sebagai negara Islam yang hebat. Ya, saya nak sebut sini, tabung haji. Tabung haji. Mana-mana pergi kalau musim haji, orang memang puji tabung haji macam ni. Dia tak sebut tabung haji. Memang. Malaysia haji ini macam pengurusannya cukup sistematik. Betul. Semua nak belajar dengan kita macam mana Betul. kita uruskan. Ya, orang maaf cakap B40 boleh pergi haji. Dekat negara lain B40 jangan mimpilah nak pergi. Tapi macam mana sistem yang kita olah dan kita gubal, orang yang nampak tak berkemampuan tetapi kita ada saling bantu-membantu. Sistem yang dicerapkan dalam tabung haji itu menyebabkan orang yang B40 pun dapat pergi. Ini memang bukan itu saja. Pengurusan A sampai Z daripada sebelum dia pergi sampailah dekat sana, balik dia punya kelengkapan pengurusan boleh dikatakan alhamdulillah sangat memujakan, dan ini menyebabkan kita dipandang tinggi. Seperti mana? Dan juga guys, pengalaman untuk masuk ke tabung haji, menjadi orang pembimbing ataupun mutawif di tabung haji itu susah juga. Memang dipilih oleh daripada pengurusan daripada tabung haji itu juga bukan kaleng-kaleng. Jadi memang betul-betul faham ilmunya, faham dites semuanya seperti itu ya guys ya. Dulu pernah saya istilahnya pengen gitu kan, wah coba gitu kan. Tapi ternyata tidak semudah itu gitu kan, tidak semudah itu. Berbeda dengan travel-travel lain, maksudnya travel swasta yang ada di Malaysia gitu kan. Nah, tapi kalau tabung haji memang dia lebih mementingkan orang yang betul-betul paham dan orang-orang yang berpengalaman. Kayak saya dulu waktu mau belajar itu kan baru masih mau belajar gitu kan. Nah setelah itu kayak wah susah betul ya, memang harus ternyata tanya sama teman gitu. Ternyata memang ada pengurusan-pengurusan yang memang memilih ya kan mutawif ataupun tour guide ataupun pembimbingnya itu yang memang baik, yang memang betul, memang cerdas di bidangnya seperti itu. Makanya memang berbeda gitu levelnya. Nah, saya sebutkan tadi kita ada dasar sistem kehakiman syariah. Itu pun yang mana syariah agak unik lah, yang mungkin dikatakan tak semua negara umat Islam ada sistem ni. Kita ni ada mahkamah khusus. Jadi walau tengok wow. Ada hakim mahkamah syariah.
Dia lain, dia tak sama mahkamah sivil lain, mahkamah syariah lain. Dua-dua tak boleh masuk campur. Kita ada lawyer syariah dan kita pun ada diploma kehakiman dan guaman syariah. Yang mana kalau orang dekat Malaysia diambil LLB, dia boleh ambil dua bidang. Sama ada sivil termasuk jugalah mahkamah syariah tu. Dia boleh jadi dua-dua sekali. Kan? Yang mana kursus ni boleh dikatakan tak ada lah, boleh dengan universiti-universiti kat Malaysia ni lah ada lah. Kalau dulu kalau kita tengok ya, orang nak belajar agama, nak belajar syariah usuluddin banyak pergi Mesir, pergi Jordan, pergi ke Arab Saudi. Sekarang ni kalau kita tengok, boleh tengoklah statistik yang agak mengejutkan. Ramai masyarakat Arab yang sama master PhD dalam bidang syariah usuluddin dekat Malaysia. Oh, kalau orang Malaysia dulu mau istilahnya menjadi ilmuwan, usuluddin dan lain sebagainya, itu harus ke Arab dulu. Tapi sekarang terbalik. Justru orang Arab yang belajar ke Malaysia. Wah, gila. Ini satu benda yang sangat membanggakan. Kalau ini menunjukkan potensi dan sistem pendidikan dekat Malaysia ni mendapat tempat di mata antarabangsa. Yang mana sebenarnya kalau kita tengok kenapa boleh jadi macam tu adalah sistem pendidikan itu sendiri menyediakan ilmu ataupun maklumat kepada masyarakat ataupun mereka yang datang belajar itu sesuatu yang bersesuaian dengan keadaan semasa. Kita tak kata perfect, tetapi alhamdulillah kita mencapai tahap yang agak tinggi sehingga dipuji, dan saya rasa ini patut dikekalkan dan kita menjadikan dia satu sebagai sandaran untuk kita lebih semangat menjaga nama baik negara kita supaya kekal dipandang tinggi oleh masyarakat di luar sana. Alright guys, dah selesai videonya, dan itulah tadi ya guys ya. Ini sebab Malaysia antara negara Islam terbaik di dunia. Jadi senarai-senarai tadi yang disebutkan itu adalah yaitu cara Malaysia untuk menjadi negara Islam terbaik di dunia, sehingga diakui oleh ya kan orang-orang luar sana, negara-negara luar, bahwasanya Malaysia ini adalah negara paling baik Islamnya ya. Maksudnya adalah ya hukum Islamnya di sana, kurikulumnya atau bisa dikatakan hukumnya, undang-undangnya dan lain sebagainya itu berasaskan dengan asas yang tidak jauh daripada Islam, tidak jauh daripada hukum-hukum Islam seperti itu. Wah, keren sih guys ya, mantap betul lah. Itu yang saya sayangkan. Kenapa gitu kita ini kan Islam terbesar ya kan, Indonesia ini kenapa kok tidak menjadi negara Islam terbaik ya, maksudnya tidak termasuk bisa dikatakan diijtiharkan negara paling perform lah seperti itu, kok bisa gitu ya guys ya. Dan ya semoga ini menambah wawasan dan pengetahuan kita semua, semoga ini juga dapat memajukan kita ya sebagai rakyat Indonesia juga, bahwasanya yuk kita lebih mendalami lagi, istilahnya lebih tahu lagi, belajar tentang hal ini gitu kan. Nah itu dulu videonya guys, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apa-apapun kita harus belajar ya, namanya hidup ya, kita harus belajar ya kan, belajar dari yang baik, jangan belajar dari yang buruk ya kan. Nah seperti itu ya guys ya. Kalau istilahnya Malaysia memberikan contoh yang baik, yuk kita belajar dari Malaysia. Kalau istilahnya Singapura memberikan contoh yang baik, ya kita belajar dari Singapura. Thailand memberikan contoh yang baik, yuk kita belajar daripada Thailand. Ya mana-mana. Indonesia memberikan yang terbaik, yuk Malaysia belajar dari Indonesia, Thailand belajar dari Indonesia, Singapura belajar dari Indonesia. Nah seperti itulah guys ya, saling belajar gitu. Mungkin ada beberapa hal yang istilahnya Indonesia lebih maju daripada Malaysia, tapi ada beberapa hal juga Malaysia lebih maju daripada Indonesia. Nah seperti itulah ya kan, karena dalam hidup itu pasti ada sangkut pautnya seperti itu. Sama halnya kita, saya bodoh tentang hal ini ya kan, tapi teman-teman pintar dalam hal itu, saya pintar dalam hal itu, tapi teman-teman nggak tahu tentang hal itu. Nah seperti itulah kehidupan yang harus saling melengkapi ini. Nah gitu guys ya, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, komen, subscribe. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.